lithi sibambene siyimbumba. Ababuzayo njengami lithi balenketha bechabe. Lithi siyasola. Khuluma ngodlo yami. Izinyane lemvubu ladliwa zingwenya. Kwathulwa kanjani? Angithi lingadliwa zingwenya kumele kucwebisa iziba. Yaxolisa yini ingwenya? Manje lithi imvubu ixole njani? Khulumani, angithi lithi sezaxolelana. Ngiyalizwa lithi imbuzi lekhanka sokwakhulumisana umlotha. Kanjani? Ikhanka lituqelene lisuthi. Apha amazinyane kaBhantomu. Khulumani, lithi sezaxolelana. Lithi amanzi lamafutha sokwahlangana. Kanjani? Amafutha phezulu kwamanzi. Indaba amanzi ehleze ngaphansi kwamafutha. Khulumana ngithi lithi sokwahlangana. Bageze emthonjeni beqede bedunga amanzi. Ababo xamu bagcwele kwezethu iziziba. Ezaba inkomo zidla kowethu amadlelo. Lithe zethu zidle ngabe. Izinja zakibo ziyasikhonkotha emgwaqweni awudluli ungaphoselanga inyama. Bathi izinozi bayiphosela amagaba. Ngiyazizwa imbuzi zakithi zithi sixole. Angithi zona sizikwazi ukuphila namakhanka. Ezinye zembethi izikhumba zamakhanka, ezinye sezikwazi ukukhala njengalo ikhanka. Kodwa etshanini siya sonke ngomlomo. Sonke silinda ukugwazwa. Bathi ukukhala kwembuzi akusizi kwehlula ngekhisimusi. Awu kondlo yami ungangifake enkingeni. Ngimkhuzile wangalaleli. Waze wagobhoza la ngezinyembezi ufuna ukuphumela ngaphandle. Khulumani lithi sabambani. Ilotshwe likhuphe likhuzwa ngembubu. Hayi siyabonga Mbokodo. Ijule phela emkantshweni wemicabango yezindlo. Hayi siyabuzwa Mbokodo. Ukhulumile hayi uyibekile induku ebala. Uyibekile mama. Khanda usikhanda.